Cawan kemahina, cawan mengkalisu, Semarang si si mana timur. Kemahina, cawan mengkalisu, si mana timur. India ada yang kecebur. Ya. Namanya India. India mah. Hiba cum jahe itu jahe.